Pakisabi mi po na isulod nyo lang masalese rin kaya kayo face mask hanggang mayari po in misa. At katanda kayo pong makyabe, tamo king pakibat, kareng dalit, panalangin, at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Siklawot tampo para kay Oratio Imperata. Lagyunin pa ang puning anak, ang puning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mapamakalulu at mapaglunos ay pa. Aminan nila ring kasalanan ni at magpakumbaba kaming lalapit keko. Manintun kapatawaran at biyay. Lalapit kami keko, kaniting masipit apa mangailangan ni. Banaaduan ni keko, ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19 virus. Ape pasakit na at may amate na karing dakal ataw. Aduan mingin ikeka, ing balikdan mo kami, king lugod at king kapamilataning manulumong gamat. Itabi mo ing takot king sakit at kamatayan. Ibalik mo ing kapanayan mi at pasiknangan mo ing kasalpantayanan mo. Ipanalangin ning antabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat mo. Pendisyonan mo ing pamagkapilit ning gumamit ka ring panulong megawa ban mapupus na ing pandemya king bansami. Kambilan at ingatan mo na ring doktor, nurses at ding sablang lilingon karing misalunan. Man makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalan mo lang kabulasan ning kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling, sumuyo, pangakambil at iba't kariting sakit. Ipanalangin nila manretang niyawan na kumayaplasan ng malalagwa, ingatan mo lang ring lilingap karela, pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayang mo na diye. Pagkalam mo kaya kami, ang grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ding makasaw kek kami karelo, at yung king pamangailangan. Manano nasa ng ing pamagmalasakit at masabal ni para king metong at metong, igabos na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at tariya na kami king pamagbayong di at kabanalan. Pagkala mo iti, king kapabilatan ng ginuming Yeso Kristo ng anak mo, ang mabibiyan po ang mga gari kambe mo, king kami itong aning banal na Espiritong Diyos, panggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayang kayampunan, maksak daw kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induling Diyos, emo sana kasawin nga kismikeka king kakulangan ni, nunay bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios induning kapaltanan. San Jose, San Rafael, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Lagyunig pa ang poning anak pon Diyos, Espiritu Santo. Amen. Yung magmisa tampo, Arsobispo Emerito Pasiano Aniceto. Malapit na, malapit
Kinaginig pa po ng anak, Ama ng Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Ginoo mantabi sa kapilan man kaya kayo. At keko ang timurin. Ang pagsadyan tayong pagpasosyan, mistera ni Lugod ng Kristo, kanito yung Eucharistia, king kadwarang Domingo ng Adviento. Panigaputa mo, king dino'yung patawaran ng pong pasigtangan na kaladwa at katawan. Aminan ko. King Diyos na mayupayang tu at kay kayo kapatat. Uling ni kasala kong dina, hingi sisip na mano dapat at niyayari ang kakulan. Uli ni tayo panagpo, Santa Maria, Kapilan ng Birhen, karing sa Galangangel ang po Santos, at kaya kayo kapatat, hingi panalangin niyo po kay Diyos at inang Diyos, sa lubis mayupaya, pakaluluwa ng katamo, ating pangwataw dari kasalanan ng tamo, dala na katasa naging biye alangaga. Amen.
O lubos mayupayang pong mapamakalulong Diyos, emo paintulot kinging nanuman pigagap para king biye keti king yatu, maging sagabalya king pamagsadyami king panyatang ning anak mo, ing tuturunan ning maligayang kabiyasnan mo, papalyarian na kami sanang miyagong kayo. Itiyadan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong magari kambemo, king kametunganing banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. Ing pamidalandalan na ring ari king lahi ng David. May ngari king dutong mekutod. Dapat nung makanano lang sisibot ding suli king pun amitagan makanyanyang lunto. Ing metong abayong ari iba't karing palipin ng David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, belwan, at gelingan para king pamanimuna na king balyan na. Balo na yung kaburyanan ning Ginu at makitakot siya kaya, at ing ligaya na at yung king pamanyuyo kaya. Eya matulak pang king kahit daring kayang mata, o king darandaman daring balugbog na. At tulano ning pakakalulo, king alang pangaibiran, at pamingwanong atulid, ding may na. King amano na miparusan niya ing bansa, at mga matela ring taong marawak. Panibalano ing kayang memalen, king hustisya at king katapatan. Miyabel king kapayapan ding asong gubat, at ing tupa ang makera ing lepardo, siping ning biserong kambing. Mangan lang miyabe ing biserong baka, at ing biserong leon, at ing manese karela, iya ing malating anak. Mangantang miyabe ing baka at ang oso, at matutudlang miyabe ding biserora. Mangan lang are ding leon, at ding baka. Eyan humano balang ing anak agyang piyatungan ing ubingan akamandagan. King Sion ing bundok kabanal ning Dios na mikaating nanumang dewakan. Ing bansa mikat mo niyang belwan king Ginu antimo nung makanano lang mitmong danum ding kadayat malatan. Datang ing aldo potang ing bayong aring iba't king lahi ng David, maging tandaya para karing sablang bansa. Mitipon la ring bansa, king banal a syudad, at parangalande. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. O Diyos ko, ingke kang ari,
kaya kayan turwanan, matul aalam pang mga biran, king kaya kang ustisya, dakayanan mesana, man king mitmong katuliran, kaya yang pamalan, ing kaya kang balayan, at karimayayalipit, ibiyena ing katuliran. Sa ing katuliran, kingkayang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan, antiing saslag abulan. Mag-ari ka rin mingat bangat banggagat, at manibat king ilog Euphrates, ang gaking sikote ning yato. Sa ing katuliran, sa gipanala rin pakakalulo kaya daralong, at din taong di payambarisan ang mga ilangan kasaupan. Nulusan na rin may na at kalulo, at iligtas no rin alang agyo. Sa ikatuliran, ikayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngenit kapinlanman. Eya makalingwan, ingkaya kang lagyo kapilanman, at manatili ingkaya kang kabantugan, kalupaning aldo, manano na sanang dimbansa, at wanday ing bendisyon na ning Diyos, anti inggewana king ari. Mirasa ing katuliran, ingkayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngenit kapinlanman. Mirasa ing katuliran, ingkayang kapanaunan, laganap ing kapayapan, ngenit kapinlanman. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, Karintao, Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat ban ituro ra katamo, at bang mi ka kapanayan tamo, king kapamalatanan ning kapibabatan, at si kananlub, ababiera din kasulatan. At manano na san ing Diyos, apanibataning sablang kapibabatan, at si kananlub, papalyarya na kayong mika pamipapanupaya, king pamanuki, king alimbawa ng Kristo Jesus, ban kanita, ikayungan, king metong asiwala, ayang panganyang kapuryan ng Diyos, at igpaning ginutamong Yesu Kristo. Uli na niti, king ikaligayan ng Diyos, tanggapan niya ing metong at metong antimo, ing pamananggap ng Kristo kaya kayo. Sasabihan ko kaya kayo, meging talasuyo ya i Kristo kareng memalen Hudyo. Emo para apakilala na king Diyos biyasa yung tupad mitmong katapatan, king pangako na karimpipumpunan da. Nune para arina nala naman dalan din pagano, ban apaligayan de ing Diyos,
king kayang pamaglunos. Antimo ing sasabyan ning kasulatan. Uli na niti pupuryanda ka busal ding pagano at dalitanan keng kapasalamatan ing kekang lagyu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Isadyayay dalan ing Ginoo, itulit ye ing daklat, akayang dalanan. Ding sablang tao, akit da, ing pamagligtas na ning Ginoo Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Hinginu mantabay ke kayo, At keka antimorin, pamamasa kimayap abalita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, linwalya at menaral Iwan Bautista, King Desierto, Karin Judea, at antikeni ing sasabyana, sumisi kayo't magbalik lub, uling malapit naming pamag-ari ng Diyos. Iwan, yung taong amanwaning propeta Isayas, inyang nga ng sinabi, ing siwala king desierto, kukulait na, isadya yung dalan ng Ginoo. Itulid yula rin daklat, akeyang dalanan. Megawaking buwak kamelyo, ing malan asusulod ng wan, at makababatyang megawaking balat animal. Ing pamangana, durun ang pampulot panilan, mi saralat, kaya ring tao Jerusalem, at ding sablang tao Judea, at ding manok nangan king kabilugan a distrito ning ilog ning Jordan. Pisyag dala ring karelang kasalanan at bininyag na langwan king ilog ning Jordan. Tapot, panakit na karing dakala Pariseyo at Saduseyo. Apa siratang ban pabinyag nga nakarela ikong lahing ubingan. Nino'y minutos ke kayo bantakasan nyo yung daratang akabarusan. Nung tunay kong sisisi karing kasalanan nyo, ipakilala yu king pamagbayo yung biye. E yu pangangas sasabihan king ikayu, lahi na kong Abraham. Sasabihan ko ke kayo, agyang karing batong deni, ing Diyos, makapal to yung tunay ng lahing Abraham. Ngeni pa, makasadyaning dugpa, ing palakul karing yamut daring tanaman, paning sano pa mang dutong, aemi kakabungang mayap, makutudya at miukse king api. Bibinyagan da kayo king danom, bani pakilala king sisisya nilat, paing gulutan, ding kekong kasalanan. Dapat ing daratang katukiko,
laluyang mayupaya kesa kanako. E kuman karapat dapat mamitbit karingkeyang sandalyas. Binyaga na kayo king spiritu, ampon king api, at syuking gamat na ingkeyang sabungke. Linisa na ingkeyang pidadaran, at ipuna na ing trigo king keyang kamalig. Dapot ing sepu, duluka na king aping, matatna kapilanman. Kaluguran kong kapatan, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka, O Kristo. Alleluia, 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 Pangalan ko nga mong, kaya tamong mga masipag at masigasig pura paroko, Reverend Father Nolasco Fernandez, palakad po natin si Father Noli. Galing ko nga patay ko pa rin konselebrante, Father Elmer Magat, Father Namang Bitog, Father Jasper Sanita, Father Mark Anthony Torre Carreon, Father Opo, rin kapatid ko ang konselebrante, pakabalong kapatid King Ginoo. Kadwataning Domingo ng Adbiento, yung kakatamong amag masusi king panyatang na ng Ginoo. Adbiento king Latin, bisuri na sabihan, panyatang. Coming, who is coming, our Lord and Savior, and the kingdom of God. May katatluya daratang kaya katao, Jesus. Ing muna ng panyatang at pangking laman, kimit mong kapabando, may bayat siya, king babo are, king metong kahun, ano lang mamangandeng animales ka rin king metong kuweba. Kadwarang panyatang niya piging kayang grasya. Kapag minatandaan, pamanamda ka rin sakramento, panalangin, at pamanyapat maya. Tatlo, yapinin panyatang naging kayang ligaya. He will come in glory. Kabening kayang justisya, o kumaneng mabilo kayato. At datang hanggang tapat, may minto kang ipa na ilan tanggap king kayang regalo. Halimbawa tamo king Adviento yapin ni San Juan Bautista. San Juan Bautista yung manimuna at katana-katamong isadya tayo yung dalana ng Ginoo. Hanggang bako-bako itulid na. Hanggang bulubundukan, patagan na. At sadyaye ing panyatang na ng Ginoo. Ining aske ng San Juan Bautista, mitmong kasimple na paralan, makaibalan niyang balat kamelyo, mamanga niya mong durun, ang pulot panilan, may naraki syudad, o kaya karing Balen, kaya tayo king desierto.
Mula ng sabihan, patay ang dandaman, ingamano na ng Diyos, kailangan tayong desyerto, panalangin, ikikatamong katahimikan ng puso at kaladwa. Inya, o ini po ang dimensyon na penitential ng Advento, siya tala ng kikatang kasalanan. Nung tala siya ng kikatang kasalanan, ay adatang kikatamo ang kayariana ng Diyos. At kung ano tayong isadya, ang panyatang na ng Ginoo, pagkapusan tayong kadwang halimbawa aking pamagsadya niya ng Ginoo, ang Birhen de la Naval, ang indo ng Jesus, ang Birhen Maria, kalupa ng San Juan Bautista, yang menimuna kisa king misteryo na ng inkarnasyon. Ya, ang minuna king anak na, siya mabulan ko kung kumanik ang kayang tiyan, banalay at tiyan, Jesus, ang mga abos kong nabilog ay ato. Inya, at suketing ini para pakilala na kaya katamo, king kaluguran na katamo, itamong kaluguran na ng anak na. Nanula naman ng kalidad akakitda mo, king Birhen Maria, kababanlo, katapatan, ampong kapamintuan. Iyang Angel Gabriel, sabihan na kaya, di paya katisulip ng Espiritu Santo at lilungan na ka. At ang anak ay bayit mo, anak na ng Diyos. At ang San ng Jesus, yang magligtas ng kasalanan ng iyato. Nanong pekibat ng Maria, niyo keni ingalipa ng Ginoo, maliyari kabut ka na po, anti mo ingking kas mo. O yan po yung kababa ng loob, simple, makasalikot, akabanalan, inapagparirya, kingya, yung induling Diyos, ampong kapamintuan. Yan sana po, pag masusyan tayo, king lubing agbiento, yung halimbawa na ng San Juan Bautista, at yung halimbawa na ng Birhen Maria, king agkatanda-katang magbalik loob. Ausaning San Agustin ini metanoia. Metanoia po nasabihan, bayuye ing ugaliyo. Bayuye ing piyeyo. Gabakan niya ala ng propeta Amos, gabakan niyo la, aluwayang imalan niyo, gabakan niyo la, ring puso yo, uling atin lang kasalanan. Niya po panikwanan tasa ng mangumpisal, kilom na ng Advento, pangakanita, misapwak ya, mibayit ya, ang Ginoo, king karatang puso, patransforma tayo, impieta mo, at magbayo tao, king karatang relasyon, king Ginoo. Amen. Sasalpantaya po. Ngayon ang waking manwatya. Nasa lalam mo. Ayon Poncio Pilato, mi pauya king krus, mete at mikut-ut, tinipaya karing mete, pag-constituyan medye, pepaitas siya banwa, makalukluk wana ni Diyos, ipang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, paanmukom ka rin mali akong may hamate. Sasalpantaya po king banala Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakling santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasumdirang meding mete, at king ye alamanga. Manalangin tamo, king kakatamong kapatid at Ginong Jesus, banidakene ing kayang sariling espiritu kakatamo, baning kakatang Ginoo mismo,
mayakit siyang babiye, busal tamong kayang alagad, ngening kasalukuyan, nga tamong manalangin, Ginoo, mi biya ka, busal mi. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Bani Espiritu ni kabiasnan, ang tabayanan ni Iglesyang parating bipapasyag, king mayap ng balita, ning kariyan, king sikanan, kayalang takot, at kambening marigul apamikarami. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Bani Espiritu ning Belwan, kasyano ring pamuntok, ding bansa, at din sablang opisyal pampubliko, king metong apamagnasa, king kapayapan at ustisya, para karing sabrarang sa sakupan, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Bani Espiritu ning kausukan, di nanon sigla ring sablang gagawa, karing batas, ban apamandyando ring karelang bansa, karing makaturiran at alam pa mga biran a batas, at ding ukuman, ipairaldo reting mismong katapatan, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Ban Espiritu ning upaya, pasik na nga nakatamo, bani paglawalo tamo, insablang mayna at matbud, at pagkaluban ng katang propetang, maging siwala ring kalulong, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Ban Espiritu kamalayan, di na nakatang malalam abelwan, king kaya katang kasalpantayanan, at karing puso tamo, ban mabiyasa tang manakit, at munye ulaga, king pagnasaning gawan tamo, ning Diyos, ban tunay tayang atalakad, ing kayang kariyan, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Ban Espiritu ni kagalangan, king Ginoo, karya nakatamong gumalang, at lugod king metong at metong, pauli ni kagalangan, king Ginoo mismo, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, mi biya ka, pusal mi. Yan po adwan tamo in sarilitang kapagnasan. Ginom Jesus, lubos ka sanang miye busal mi, banking sauk mo apakyabutan mi ing pamakisan metong king Diyos, king metong at karing kaya kaming sarili, at andaning kaya kang pangatsu, maging ginura ka sana, manggaman king alananga. Amen. Manaya
Dalangin kayo kapatid, kaditing kaya katang daon at tanggap niya, para pa ng Diyos ipang mapamakalulu. Panggapan niya sa giniting daon karinggamat mo, ki kapuri at iyan kaligayan ng kayang lagi, king kaya katangan kasaklala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoong, mayaplak ka sana, king mapakumbabaming panalangin ang pong ayin, ating nanuman kakulangan daring sarili mi, gampanan na naman sana ing lunos ang pong pakalulumo, itiagwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Ginoo, manatili kaya kayo, At keka ang timorin, itas rin po sa iyo. makatasnok hindi. Pasalamatan tayo, ang Ginoo Diyos tamo. Iti karapat-dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat at matulit, sukat at makapaboy. Ingkuriyan ang pong pasalamatan ka, kapilaman ang panong karinman. O yung po Diyos sa marugod ang pong maganaka. Inularing sablang propeta yung panyatanda, at dala na ningin tumpiran king siya pupunana, kampiyan nga pasabing lugod, ninatang niya mumuna kaya ihuan na talapabinyag, manibulalag na yan po ni pakilala na yung karing tao. Inga muna nung lugod na pikaluban na kabing tula kabang pagsadyan ming pagmasusyan, imisteryo ning pangabait na bangketa king panyatang na tas na kaming maingat ang pong manalangin, kabanti puso may mga mula king kapagmulalang ang pong kapurian. Ulanita kami rin sa blang poro reakel ning banwa, dararit kami king ligaya mo, alagtok ng ngami ngang pupuri. Karatingayan min, panpabanala na lang para akin kami. Gawa na lang katawan, ang pondaya, ng ginuming Yesu Cristo. At tatandaran di pa, kanitang bengi panganyayaya, at tayo na po sa loob dinawaling diyan na, tipamilasang po ang kapatayana, pinuwaning tinape, pepasalamatan at pinuri, pirasa ng tinape, diwag na iti ka rin kayang disipulong ngana, kunan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti, uling iti katawan ko amidawan para kaya kayo.
kanyang mga kay bating apunan kimaning kalis. Pasibayang papasalamat kaya ka pinuri, di ang naiti ka rin disipulo ng anak, kung na niya iti ikayungan, minungpayungan iti, paling iting kalis ng daya ko. Daya ng bayan po na lang ang antipan, ang bibubu para kaya kayo, ang pon ka rin sablang tao, bangkadita may patawaran na rin kasalanan, daptan niyo iti, kimpami ka kanakayo kanako. Misteryo ni Kasalpantayanan. Naramya kaya kahiting tinapin ng biye, ang puning kalis ng kaligtasan. Lahan ming pasalamatan kaya ka, yung peparian mo kaming matampang talakad, harapan mo po ang sumuyo kaya ka. Di kami sanang misulo-sulog yung kataon, ang pondaya ng Kristo, tipunan ng anting meto ng banal ay Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing banal, kapulungan mo, ang makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod. Kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, ding sablang pari, yapong Noli, yapong Jasper, yapong Mark Anthony, yapong Norman, ding sablang Diakono, at ding sablang magmalasakit at susuyo king parokyami. Ganakan mula naman, ding kapatad mi, minuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan, king pangasubling mebye. Idala mula, ding sablang mayangunabye, king pakalulumo, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan at gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alanganga. Bankang bening nuan na Birhen Maria, Indu at Reyna ning Santo Rosario, kaya benang San Jose ng esposo na. Kambering nuan na Apostol, Santo Domingo, San Pio V, at ding sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod ke kaking kekabaning panawon, apurian at apaligayan dakasana, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo. King kapamilatan na kambenampon kayo, kaguning banal na Espiritu, sablang parangalampon ligaya keka, o Diyos ipaglubos mayupaya, manggaman king alanangga. Kautusan ni mga buskya na tao at miyalpos king dibinong turuna nga tamong manalangin.
paggalawin kapayapang king panahon may, pagkasopan ng pakadulo mo, itimawa kaming parating yung pamandalipaning kasalanan, at ikabiyos kaming alkasasagpulan sa blang kaligaligan. Pamang panenay may pong pagsadyan may, ing panyatang mit mong ligaya, in talapagabos may, Yesu Kristo. Ginamit sa Kristo, sinabi ng kanyang apostol na yung kapayapaan na lang po kaya kayo. Yung kapayapaan ko, babaya po kaya kayo. Kaya mo na sana babalikdan ng kasalanan namin. Noon yung pansinan mo yung kasalpantayanan, yung panlalakapulungan mo, pamayapan ng po ang pisanmetong na pangking kaburian mo, ikaw mabibigyan po ang magari, manggamang king alanangga. Amen. Kapayapaning ginumantame sa kapilan ng kaya kayo. At keka ang timon. Yung pangtayang muganing kapayapaan king balang metong. Diyo'y kordero ng Diyos, diyo'y milalago ang kasalanan ng iyato, nan narimayawis king apuna ng kordero. Ginoo ako matampang tanggap keka, dapat ikas may nga mano mo, kumayat na ako. Para po kayong organisadong pamakinabang, tukyan na rin, asaret, nuno ka rin ko po maglinya. Kaya mo rin pong gamat, ipaladya pong gamat, at ala ng sasabi. Salamat po.
Manalangin tamu. O Ginoo, kaibat ming tinanggap kaniting tinapening biye, king kapamilatan na sana ning pangayagom mi kaniting banal na Eucharistia, ituro mo kaming sumuring mipnong katalinwan, karing bagay-bagay at tsuking yato, at pakamal lalo na karing bagay ang makainggil king ligaya mo, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Salve Regina,
Sancta Hygienetrix. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa et Virginis Matris Mariae corpus et animam, Ordinium Filii habitaculum Vicim Redentor Spiritus Sancto, quo operante praeparaste, Daud comius commemoratione letamur, eius per intercessione vistantibus malis et morte perpetua liberemur, per eiudem Christum Dominum nostrum. Lukluk kayo po sa guli. Mayab abeng ng Diyos po kaya kayungan. King Lagyuda po ring kapatid kong pari, Father Meg, Father Jasper, at Father Mark Anthony, at Father Norman. Buri tayo pong pasalamatan. Kambeda po ring officialis na ning Parish Pastoral Council, at ang timurin ding ganaganang mandated organizations ning parokya, at ganaganang parokyanus ket king Holy Rosary Parish. Buri tayo pong pasalamatan, iya pong seto ing menimuna kaniting selebrasyon. Apo seto, dakalat pong salamat, king kaya kayong presensya, king kaya kayong oras, ampo pang king kaya kayong mensaheng espiritual. Dakal at dakal salamat po kaya kayo. Palakpakan tayo po yakong seto. Didak mo pong announcements para po kay pamamisita ng kakatamong Indung Birhen, La Naval de Manila. Kaibat na po ning alas 6:30 misa after the 6:30 p.m. Mass. Makabuklat ka pa mo rin po yung parokya tamo kabukas. Uling pong atin tamo pong overnight vigil ngeni from 7:30 p.m. to 6 a.m. tomorrow. Nga po nung ating kayo pong panahon, makabisita pa, reta pong magdebusyon king Indung Birhen ng Santo Rosario, at din pong kapamilya, kakaluguran yung bisa mamisita, kaya ni parokya, makabuklat niya po yung parokya tamong kabukas. At bukas po ni Ngabak at 6:30 in the morning, maganap po yung farewell mass o despedida mass of our Blessed Lady. At miyatadya po pa rin after a few hours kay batning misa, pabalik po king Santo Domingo Church, karin po king Quezon City. Muna naman po, kimpong daratang December 8, mo po iti solemnidad ng Immaculada Concepcion. Pero para kaya katamo po, it is the anniversary of the establishment of our parish. 193 years na po since this parish was established. King Kenny po, King Ciudad Angeles niya. Agkatanda kayo po from December 5 bukas hanggang December 7, mikatrido masses namo po ban kanita magsadya para king anibersaryo ning pangatatag ning kakatang parokya. Alas 6:30 po ning abak ing misa, December 5 to 7, triduum. At king daratang pong December 8, also the solemnity of the Immaculate Conception, metong ya pong Day of Obligation. Nung ka rin, may katamo nga ni katamo pong bininyagan na muntaking pisamban, simba makyabe king kapag masusyan, rin kaya katamo pong schedules king December 8, Sunday Mass schedules po. Magumpisang 5:30 in the morning, hanggang pong alas 5 ning gapanapon. Ita pong 6:30 p.m. Mass. Ala po kanita king December 8, uling pong after the 5 o'clock in the afternoon Mass, misunduya po in kaya katamo pong devotional procession. At kanita mo rin pong aldo, December 8, uling pong holiday 80,
Makasaraya po yung kakatamong administrative office, ang po yung kakatamong pastoral ministerial office, king kakatamong pong parokya. At katataulian po, kalupa na po rin mi-announce, karing milabasan paruminggo, patuloy pa rin po, susunduta pa rin po yung kakatamong pong fundraising sale. Kete po king patio to help raise funds for the restoration program and efforts of the Pisamban Maragul. Pasibayo po, magtinda kami pong buro special, uling pong iti, fermented, at may gamit mo kaniti olive oil. Alaya po masyadong uric acid. Ang po pong po makatas cholesterol. Try it. At ating kami rin pong special suka with spices. Ready po, makasawpla po para king pamipagawa ning kekatamo pong parokya. Nung pansinan niyo po, magagawa na po yung banda Kenny. And next year po, king mumunandake na po ning banwa, magumpisa na po king restoration da, ang pong pamipagawa Kenny po king bandang altar. So to help us, the church needs you. Support us king pamisalimi pong buro ang popong aslam. Pasibayo po, dakala salamat kay kayo. God bless you. Mama Mary loves you. Igino manatili kaya kayo. At keka ang timurin. Abe-abe ka pong bendisyon ng kapatag pari kaning kaya katang Eucharistia. Bendisyon na nakuha ni mayupayang Diyos. Ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Eucharistia may ang pangne, kalupa ng isang ng Bautista, sa diyata rin puso tamo, king panyatang naning Ginoo. Salamat, King Diyos!